Twiphang adong bumung simi se mankho, doptor rok kuno siya ko hai se. Ebong chini Chief Executive Member Purno Chandra Jamatia ji bo thik khlainai bubagrani suggestion bai. Ani personally ang kuno doptor demand bo khlaiman kwrwi, kichu kwrwi. Jodi ano cooperative department rwkha, I'll try my best. If I'm given education, PWD, any department, ano ja rwo ang ani best effort utilize khlai ang a doptor ebong chini Tipra dophani hamari ang ani quality ability bai jeswk twiman ang tubunai.